en el trabajo. Con estupidez, con el susto que. Último momento. Caso de que eras la titular nomás nosotros. Mi amiga cuando descubrió el servicio de atención integral para adolescentes. Mirna! Mirna! Mba'éiko Juani? Moõiko reho, ejúna jaha ore caravana ndive, roikuaauka hína ñande fiesta. Ndaikatúi, ajuhumi ningo hospital-pe oĩha peteĩ servicio de atención integral adolescente-kuérape g̃uarã, aháta akonsulta. Nde rasy piko? Nahániri, upépe natekotevẽi ñande rasy jakonsulta hag̃ua. Aháta ajapo che control, ha chembo'éta mba'eichaitépa ikatu añeñangareko che resãi hag̃ua. Haso, ndahaichéne núnka añe'ẽ rei upépe, aperde rei che tiémpo. Ñande rasy jave upépe japerde ñane tiémpo. Ani chéne. Umi Servicio de Atención Integral para Adolescentes-pe retopáta tembikuaa ha ñepytyvõ pekakuaa jave. Roikuave'ẽ tembiapo ha ñemongeta ñemihaitépe, hehepyme'ẽ'ỹre, tenda hekopete ojejapóva ndéve g̃uarã. Mba'apoharakuéra ikatupyrýva oĩ nemomarandu, nepytyvõ ne angapy rehegua ha reñangareko tekoresãi rehe. Eñemboja tesãirã kuave'ẽmby renda iñag̃uivéva ndéve. Mba'éichapa doctora? Mba'éichapa, amombe'use ndéve kóva ha'eha tenda ndéve g̃uarã ha opavave mitãrusu ha mitãkuñanguérape g̃uarã. Ore rembiapo ha'e roipytyvõ reñangareko hag̃ua nde reko resãi rehe ha rome'ẽmbaite ndéve marandu reikotevẽva. Roime ko'ápe romoirũ hag̃ua. Ko servicio ojeguereko entéro tavakuérape ñande Paraguái ryepýpe. Mitãrusu ha mitãkuñanguéra ikatu oike, ginecología, odontología, psicología, consejería sobre salud sexual, proyecto de vida, métodos anticonceptivos, ambue apytépe. Umi servicio de atención integral-pe roguereko avei Club de Adolescentes, peteĩ aty ikatuhápe mitãrusu ha mitãkuñanguéra oñembyaty, oñemoambue marandu tesãi ñangareko, tekoverape, tesãi akãmegua, tyeguasu jejoko rehegua ha ambue apytépe. Roheka mitãrusu ha mitãkuñanguéra oñeñandu porã ha ojerovia oho hag̃uáicha tesãirã kuave'ẽmbýme. Roipota oikuaa hikuái ikatuha he'i oréve mba'épa oipy'apýva chupekuéra, ha upéicha mba'apoharakuéra rupive ojuhúta ñepytyvõ ha ñembohovái oikotevẽva tesãi joapy rehegua. Discúlpenos un momento. Che angirũ oñembojerovia jave. Miri, eremína chéve, oguerekópa psicólogo pe servicio, ñañemongeta hag̃ua hendive. Ipahápe oguapy che rehe vy'a'ỹ, ndohasáiva, ndaikuaái mba'épa ikatu ajapo. Héẽ, Amy, opa mba'e oĩ. Nepytyvõta, che aháta nendive. Servicio de Atención Integral para Adolescentes. Rohendu, romoirũ. Kóva ko ñahendúva ojejapo peteĩ convenio rupi hérava, Mejorado el acceso y calidad de los servicios públicos de salud adolescente con foco en salud sexual y reproductiva y disminución del embarazo adolescente. Oipytyvõ rupi AECID.